Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, khususèpon Hadratal Habib Quraisy Al-Khirit, jhughânan para ulama, para masyayikh sè akompol è majlis sè insyaallah penuh barokah malem arè samangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Yang terhormat tuan rumah sekeluarga, kita doakan sè samangkèn aghâdhuwân hajat kaangghuy alaksana'aghi walimatun nikah. Malar moghâ mantan sè kaduwâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah, mawaddah, warahmah. Tor malar moghâ tuan rumah sakeluarga sè samangkèn ka'dinto aparèng sedekah dhâddhiyâ lan-jhâlân salamet. Salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir panèka, malar moghâ sareng Allah Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè parajju ka Allah. Alhamdulillah, malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakompol sareng Allah è dhâlem sèttong majlis kaangghuy noro' ngabhunga. Karna mangkèn tarètan kaulâ bân ajunan ampon lastarè alaksana'aghi sèttong ibâdâ wa'-towa'an. Bâdâ ibâdâ po-seppowan. Sabellum bâdâ ibâdâ solat, panèka ghâllu. Karna ka'dinto èmolaè dhâri aba ummi kaulâ ajunan è sowarghâ. Èngghi ka'dinto bab pernikahan. Maka dhâri ka'dinto kaulâ ajunan malem arè mangkèn sè akompol ka'dinto noro' bhunga, malar moghâ bhungana ka'dinto nambâ'âna kaberkahan acara malem arè mangkèn. Aponapa para bapa', para èbhu? Dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè parlo èkaghâli, rèng Islam padâ Islamma ka'dinto andi' bânnya'-bânnya' tatakrama. Sala sèttong tatakramana ka padâ Islamma, mon bâdâ bhâlâ, mon bâdâ tatangghâ, mon bâdâ tarètan padâ Islamma panèka bhunga, abâ' jhughân noro' bhunga. Nèka sèpa'. Sè ta' sèpa' panèka ponapa? Bâdâ tarètanna bhunga, pas kè' tabu'. Èngghi? Bâdâ tarètanna sukses, pas pelengngen. Nèka nyamana panyakèt èkaghâbây dhibi'. Pas dhi-budhina nyangka orèng jhâ' abâ' sakè' panèka kèng karna èsèrèpo orèng. Bânnè èsèrèpo orèng, èsèrèpo dhibi'. Bhender? Maka kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn Tuan rumah ka'dinto bhunga. Tuan rumah mangkèn mapaddhâng kabhungaan kadhi ka'dinto. Sampè' kaulâ bân ajunan èyatorè hadir. Berarti kabhungaan ta' èkadhibi'ina sareng tuan rumah. Èkabânnya'na. Sè asal panjhennengngan mungkin saporana ta' bisa ngonjhâng majlis sholawat Al-Baijuri, mangkèn ngampong ka tuan rumah. Èngghi? Sè asal ta' patè tatemmo bân kalèbunna, mangkèn ghâruwa bâdâ. Sè asal ngonjhânga Musleh, ompama. Iyâ, jhâ' ghun ompama. Sè asal ngonjhânga Musleh, ghi' osa long-mapolong biaya. Karna bânnè pagghun ngonjhâng orèngnga malolo, ghi' osa siap terop. Dhâ'ârân, tempat sè luas, ompama. Mangkèn ta' osa, ta'. Ngampong, hadir, toju'. Ollè èlmo? Ollè. Ollè barokah? Jelas di kompolan panèka. Anapa? Al-barakatu fil jamaah, barokah nèka èsèlèn bân Allah nèng è dhâlem kennengngan sè along-polong kabhâghusân. Dhâddhi, pastè kaulâ bân panjhennengngan malem arè mangkèn ka'dinto ètèbhânin barokah karna along-polong è dhâlem sèttong kabhâghusân. Pastè. Barokah nèka ponapa? Barokah ka'dinto aropa'aghi ma'na aslina bhârâng tamba. Sè asal saè, atamba saè. Sè asal orèng ka'dinto atèna bersè, insyaallah atamba bersè. Sè asal ana'na ka'dinto para rabu ampon la saè, la not-nonot, atamba saè. Terros begitu, mandhâr èparèngaghi kabbhi. Dhâr èsèlèna ka sampèyan. Dhâr tadâ' sè palopot. Amin ya mujibas sa'ilin, termasuk ghulâ dhibi'. Ta' du'aaghi malolo, mènta'a kèya. Mènta'a bonus kèya. Nèng sampèyan ollè, wah, dhâggi' ghulâ ta' ollè. Tapè, ya, bâdâ tapèna jâ pon. Mon adu'aaghi bhâghus ka orèng laèn, jâ pon bâdâ malaèkat è seddhi'na. Ma' bâdâ panggung abuk-lubuk. Dhâddhi ghulâ ngoca' bâdâ malaèkat è seddhi'na langsung abuk-lubuk. Enggak, malaèkat abuk-lubuk. Dhâddhi bâdâ malaèkat è seddhi'na, ka'dinto pas adhâbu, "Bâ'na dhâr dâ' iyâ kèya." Dhâddhi mon adu'a ka orèng, malar moghâ ka'issa' dhâri parèngna salamet. Malaèkat pas adhâbu, "Bâ'na dhâr salamet kèya." Malar moghâ ka'dissa' dhâr sajâna jhâjâ. Malaèkat pas adhâbu, "Bâ'na dhâr jhâjâ kèya." Kèng sènga' jhâ' ngoca'an, mandhâr tompessa. Sènga' pengumuman. Mon duwâna rèng kalebbengan. Mon duwâna rèng kalebbengan nèka belum tanto mandhi, kan. Anapa? Nèka segghut lècèk. Segghut ingkar janji. Janji ndak pernah ditepati. Sering PHP, pemberi harapan palsu. Julud. Dhâng-kadhâng segghut abhântaan orèng, bhender? Dhâng-kadhâng mon parappa'na nyermet abâi-ghâbâi bhântaan orèng, bhender? Aghâbâi jhâjhân nyaman. Arèya aghâbâi bhânta. Betul? Malarat samangkèn. Kèng mangkèn nèka mon duwâna malaèkat pastè mustajab. Dimma jhâ' dâ' dhusana? Sarèn ta' sarèn? Ta' sarèn. Saè. La katondu sè bâbâ rèya. Sarèn ta' sarèn? Saè kok. Jhâ' sarèn ka saè, jhâu nè. Malaèkat nèka ta' sarèn. Bânnè ta' saè, ta' ro-karowan ongghu rèya. Nèndul mawi rè. Ta' ro-karowan ongghu. Dhâddhi ta' sarèn, malaèkat nèka ta' sarèn, kaulâ bân sampèyan ngèdhâ. Sampè' ail-jail ta' ètemmo karon. Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' aba, ta' andi' ummi. La akla ta' adhâ'âr, wa la syurba lahum, bân ta' ngènom. Ghân ta' sarèn bhâi, mandi. Ollè ta' dhâ'âr, ta' ngènom. Bân tidak ada yang melanggar. La ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah bermaksiat, tidak pernah durhaka kepada Allah dan selalu melaksanakan perintah Allah. Mon kaulâ bân sampèyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tèdung ghâllu. Hayya 'alas shalah. Pettè' roko'na. Bânnè sè abhâjâng lagi. Merukut. Tao mon binè'an, rèng binè'an segghut ta' ngennèng bhâjâng, ro. Mon rèya jhâ' la-pola, kè. Ta' toman ta' ngennèng abhâjâng, jhâ' ghi' ta' to kalowaran dârâ, jhâ'. Mon ta' kèng mènjhên. Bhender? Mandhâr padâ dhâddhi orèng taat. Amin. Berarti mon manossa panèka bârâs, bânnè ghun bârâs, bèrès. Bârâs bân bèrès. Mon tatangghâna andi' kabhunga'an, maka orèng ghânèka jhughân noro'. Sataretanan padâ Islam padâ bân bhâdhân. Bilâ nyo'-nyo' sèttong, sakè' sèttong, noro' sakè' kakabbhi. Soko sè tatandhung, dhâs arè-dârâ, sè tegghu' pokang. Bânnè sokona, pokang. Padahal sè tatandhung jempolla. Aduh, colo' ta' noro' tatandhung, noro' aserro. Bhender? Ma' lebur ka Jamsil. Lap-helap dât-ngodât. Arè sè server bân matinggal kabbhi, ro. Kor pokok la padâ kat-sepakat. Dhâddhi tatandhung, nyo'-nyo'. Aku, kèko. Ah, cè' colo' ta' noro' tatandhung. Ta' noro' arè-dârâ. Jempol sè adârâ. Kèko. Cèthak pas noro' pelengngen. Ya arapa? Ghun bâdâ sè meller. Arè tatandhung, dhut. Cèthak nyo'-nyo'. Tanang noro' kèya. Pas colo' noro' aserro. Wuh, jâgâ kabbhi polana sataretanan nyo'-nyo'. Bâdâ sèttong cè' mellerra. Ngèdhâ kadhibi'. Apa ndak bahaya, ta'? Aduh, ya Allah, wah ngèdhâ. Ngerrok. Wah lola. Jhâ' ghellâ' ta' tao. Pas èsuntik bi' dokter. Des. Anti nyeri. Antibiotik. Ngèdhâ, Pak. Sè laèn kan la nyaman, la. Ngèdhâ. Aba, jâgâ. Cè' mellerra ongghu. Dhâddhi mon bâdâ orèng, saporana. Mon bâdâ orèng kapalangan, salaèn jâgâ, ngèddhâ. Bilâ orèng la tèdung kabbhi, jâgâ. Pas ghi' ajâgâ'ân orèng sè tèdung, la berarti padâ bân rowa. Pon ghulâ matora ka mantan anyar. Sè kaduwâ, nèka padâ bân bhâdhân sèttong sènga' mon sè binè' sakè', sè lakè' kodhu harus arassa'aghi sakè'na. Sènga' mon sè lakè' sossa, sè binè' kodhu arassa'aghi sossana. Nèka nyamana empati dan simpati. Karena bilamana kita empati kepada orang lain, simpati kepada orang lain, maka suatu saat ketika kita membutuhkan orang lain tanpa disuruh, pastè kaulâ bân panjhennengngan akan èbhânto bân orèng laèn. Mangkana kalimatta ngangghuy wazan tafa'ala, ay lil musyarakah. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ca'èpon, kaulâ bân sampèyan ka'dinto èpakon sareng Allah. Ayo salèng abhânto. Nah, salèng. Musyarakah. Harus sama-sama aktif, salèng abhânto è dhâlem kabhâghusân bân katako'an, bân sènga' jhâ' salèng abhânto è dhâlem urusan dhusa bân bermusuhan. Maka mantan sè kaduwâ, ngèrèng, dhâlem urusan kabhâghusân bân dhâlem urusan tako' ka Allah, saling membantu dalam ibadah, saling membantu dalam kehidupan bersosial bân masyarakat, ka'dinto penting. Karena satu sama lain saling membutuhkan, karena salah satunya ada yang memiliki kekurangan akan diisi oleh yang lain yang memiliki kelebihan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tuan rumah mangkèn ta' bisa apidato. Memiliki kekurangan. Kaulâ sè apidato. Musleh selaku sè tao apidato memiliki kekurangan. Napa? Bhuto onjhângan. Èonjhâng bân tuan rumah. Kan begitu, kan? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sènga' jhâ' ghâ'-ghâ' pagghun bhuto ka orèng laèn, bhender? Nèka pa'-bapa' sadhâjâ nèka bhuto ka binè'an. Binè'an bhuto ka lakè'an. Bapa' nèka èparèngè kakorangan tidak bisa melakukan aktivitas lebih dari satu dalam satu waktu. Èssè bân binè'an. Binè'an nèka bisa alaksana'aghi kagiatan apèt-rampèt nèng sèttong bâkto. Ngemban ana', arowa. Negghu' bung-kembungan. Duwâ' la. Pas ghi' ngajhi, ngèdingngaghi kaulâ. Ana'na atolè, pas ngoca', "Mellè pentol." Iyâ. Bârâmpa bighi, jârèya? Mon bapa', soro negghu' bung-kembungan, èpaleddhu' kadâ'. Ta' bisa. Maka orèng binè' sè bisa. Nèka nyamana istilana orèng binè' nèka multitasking. Bisa melakukan banyak kegiatan dalam satu waktu. Rèng lakè' memiliki kelebihan apa? Segi fisik. Rèng binè' lemmes. Rèng lakè' ghârâ. Ghârâ campor lemmes, ngandung. Bah, ngoca' apa, ko'? Bhender? Bah, mon ghârâ padâ ghârâ, entar ngatokara. Lemmes padâ lemmessa. Bah, pabâli. Bah, mon lemmes padâ lemmessa, ta' kowè pabâli, yâ. Ghâbây apa? Èghâbây lato-lato. Èpathak-kathèk kan rèya rowa. Dhâddhi, ya, apa enta' apa kok kana'? Jhâ' rèng rè bânnè holan. Pan, rè-bâri' ca'èpon èbhisan ana' sè apidato, ghi. Èngghi. Èbhisan ghulâ sè apidato. Kaduwâ, iyâ, rè. Boro. Buru ka roma kabbhi. Dhâddhi, enta' apa, jhâ'. Kèng, ya, biyasa, sampèyan, mon ghulâ nèka, anu, fan-na sè wa-towa rèya. Bâgiyân sè wa-towa nè fan-na ghulâ. Mon sè dâ-ngodâ, ghuru, dhi' ghulâ sè rè-bâri'na, ghuru. Bâgiyân nè'-binè' dessa. Mon satèya wa-towana la padâ dâ' kotondo dâ' iyâ, ro. Ka ghulâ. Mon sè dâ-ngodâ la ta' kèra paraddhu ka ghulâ, ghulâ la towa ghâllu. Dhâddhi bâgiyân sè wa-towa nèka, sasama towana, sasama la para' molèya rèya. La para' wa inna insyaallah bikum lahiqun akan menyusul. Èghâbây sango patè ka ghulâ. Pon, lanjut. Secara fisik, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Punya kekuatan fisik. Sè binè' tako'an, tampil sè lakè'. Jhâ' ko'-tako', bâdâ engko'. Betul, betul. Jhâ' sampè' bâdâ rok-ngèrok bâ'na, langkahi mayat sè. Engko' andi' sanjhâta, engko' andi' jurus, moso dimma bhâi, engko' andi' jurus. Apa? Langkah seribu. Buruwâ. Ya, kan ghulâ bân sampèyan nèka makè angko jhâ' rep-ngarepan bâdâ moso, Ka'. Ini tata krama dalam Islam. "La tatamannau liqa'al adu, fa idza laqitumuhu fatsbutu." Empèyan jhâ' bur-lebur rep-ngarep bâdâ moso, jhâ' pas ngoca', "Ko' ghâtel tang bugik ambit, ta' èsabâ' arè'," ompama la. Makè la tegghu jhâ' pas sanèka. Kèng mon tatemmo bân moso, jhâ' buru, jhâ' mundur. Mayu. Kasemmeddhâng, buru, Pak. Lakona ghulâ. Ampon. Dhâddhi mon bâdâ sè binè' jhukemmè, wah, tako' ka din-dhâddhin, sè lakè' jâgâi. Tako' din-dhâddhinna. Jhâ' dhâ-padâ. Bhentè' ghâllu èdingngaghi. Nèka empèyan sè ngoca' bânnè Muslim. Mane ta' sadar, ro, jhâ'. Torè, Pak, empèyan, Pak. Ta' nangkong, Pak. Empèyan nè korban dâri kassa'. Torè. Mon bâdâ ana'na empèyan mellèr, pas ngoca', "Engko' bâlâ ka eppa'na mèko." Apa ta' din-dhâddhin? Pas ngoca' ana', "La, la, Bu, la, Bu," ya. Kan tako'. Arèya, bâ'-abâ'ân jhâ' la èpadhâddhi din-dhâddhin ghi' dhi-odhi, bân. Empèyan kènè sè ngoca'. Bhender? Wa, ta' la ngako. Provokator la ngako. Orèng èangghep ghi' din-dhâddhi. Parwana bânta, man-nyaman, man-nyaman, eppa'na lèbât. Bâdâ eppa'na. Kan din-dhâddhin. Kaulâ lakar parasaan, kèng la dâ' remma sanèka. Kaulâ polana sabbhâr, kaulâ. Jadi, kaulâ la rot-torot. Padahal kita itu diposisikan oleh ibu-ibu. Dhâddhi, dhâddhi, dhâddhi. Dhâddhi, mon jhukemmè, èjâgâi. Ayo, ayo. Apa? Bâdâ rèng matè anyar. Diem. Lawanna. Mayu. Kemmè patobuk. Patobuk kemmè. Ghun din-dhâddhin makè tello' marèn bhentengngaghi. Aduh, ya Allah. Pas kemmè sè binè' cer-kalecceran. Pas aroko' sè lakè'. Aroko'. Kokosè mabungkol. Puk. Pangoca' sè lakè', "Kalowar mon satèya. Mon terro ta' matè du kalè bâgiyân din-dâddin." Ma' kopa', bân, Cong, sè ngateppa' keppa'an, Cong. Aduh. Tako' din-dâddin, ta' kèra kalowar. Sè binè' senneng. Aro hebat nyamana rèng lakè' hebat. Jempol empa', kèng sè patawa di bâbâ. Jempol empa'. Hebat gitu. Kèng sè lebur apa? Bâdâ rèng lakè' jhukemmè, wah, jâgâ'ân sè binè'. Rèng lakè' apa, cè'? Ayo ra kok keterraghi kok jhukemmè. Kok la ghellâ' jhukemmè kok. Apa? Aro sè matè laon aro tang kancer. Apa dâ' rèng lakè' tako' ka din-dâddin? Jhâ' bâ'-abâ'ân la padâ. Siya, mon can sè maca ayat kursi. Dhâddhi ngètèk, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun." Apa dâ' akressek kocèng, "Wa la ya'uduhu." Wa la ya'uduhu. Aduh, napa-napa nonggu. "Wa bima anfaqu min amwalihim." Rèng lalakè' panèka para rabu, rèng lakè' nèka punya kehebatan. Apa? Nyarè bâlânjhâ. Mangkana ghi' lakè' nèka lebur ghâna nangghâ. Mon ta' ghâna nangghâ, lebur nèng è bârung kopi. Anapa? Malè nemmo parembhâghân. Du'aaghi yâ, bi' ghulâ, la mangkèn, dhâr lancar rejekkèna. Dhâr soghiyâ kabbhi. Mantan sè kaduwâ dhâr soghiyâ. Kèng dhâr lambâ'â. Mon cerrè', doa dicabut. Apa amin kabbhi, man, yo? Kor la bâdâ apa amin? Bârâmpa nyè? Mangkana, ghulâ bân sampèyan sènga', jhâ' sampè' è dâlem pèkkèran ghulâ bân sampèyan odi' bi'-dhibi' sèbâng. Èncan rèng-orèng, nafsi, nafsi. Nafsi, sè binè', sè binè', sè lakè', sè lakè'. Ta' ollè. Sè binè' kodhu atoro' ka sè lakè', sè lakè' kodhu open ka sè, ghulâ patora. Ghulâ bân sampèyan nèka mon maca hadis, ngghi? Mon maca Qur'an, mon sè binè' kodhu maca kadhi ponapa akhlak rèng binè' ka sè lakè'. Paham? Mon sè lakè' kodhu maca kadhi ponapa kawâjibhânna rèng lakè' ka sè binè'. Sanèka lho, jhâ' bâli'. Dhâddhi mon rèng binè' maca, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Wanita baik itu adalah qanitatun, orang yang tunduk, wanita-wanita tunduk. Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Menjaga diri. Ketika tidak ada anunya, tidak ada suaminya, menjaga diri, menjaga harta suami dan menjaga dirinya. Nèka para rabu, jhâ' bâca rèng lakè', ghânèka bâca rèng, paham? Sè lakè' ghâruwa tako', "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Nèka nèng lakè' ghânèka. Dârma melindungi dan memberi nafkah. Paham? Melindungi dan memberi nafkah. Nèka bâca sè lakè'. Sè binè' bâca dârma sè tundu'â. Ghâghâ. Mon sè binè' macanèn sè lakè', sè lakè' macanèn sè binè', bârâmma? Salang tuntut bân salang tuding. Bâ'na sala, bâ'na sala, bâ'na sala. Bilâ, bâh, kemma sè bhendher? Ta' bisa, Ka'. Mon bâ'-abâ'ân nèka ajâgânin orèng malolo, kaloppaè ka kawâjibhânna abâ'na dhibi'. Jelas? Tapè mon abâ' la ampon ajâgâ abâ' dhibi', dâ' remma sè bhâghussa dâ' ka orèng laèn, dâ' remma sè ghâghâ ka orèng laèn, dâ' remma abâ' ka'dinto sè tarèsna ka orèng laèn. Bellas ka orèng laèn. Ta' osa soro orèng pagghun tarèsna bân bellas ka abâ' dhibi'. Orèng odi' padâ bân tep-koteppan. Ngotep panèka ngatep ka aèng. Nèka mon bâli kèra nè'-kènè', palèng ghun dâpan, tes. Tapè mon ngala' bâto sè cè' rajâna, pas èpajhendhâr dâ' ka songay, maka bhâkal mandi kaulâ bân sampèyan. Padâ bân tep-kotep kan ka tembok, semakin èpasanta', semakin dâpa'an ka'dinto semakin nyo'-nyo', mencul. Paham? Jelas? Maka rèng binè', wahai rèng binè', maka rèng lakè', wahai rèng lakè', kawâjibhânna empèyan pabhâghus. Sè binè' jhughân kawâjibhânna empèyan pabhâghus. Jhâ' ghâ'-jâghâ'ân apa kawâjibhânna sè lakè', sè lakè' jhâ' ghâ'-jâghâ'ân apa kawâjibhânna sè binè'. Ayo, lakonè masing-masing, maka antar terjadi ka'dinto klop, sèpa', maka pas teppa', sala teppa', sèpa', sala sèpa', nyaman kaodi'ân. Ta' tèmbhâng salajâ. Sala ta' tèmbhâng salajâ, maka akan melahirkan generasi-generasi yang baik, generasi-generasi yang akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bersama-sama, ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sekalian lagi, sallallahu, sallallahu. Para tarètan, salanjutta kaulâ matora ka panjhennengngan. Orèng nèka ampon mon kadhung dhâddhi bhâbhâtek, malarat saobâ'â kacuali usaha laonan, bhender? Sè lakè' nèka andi' bhâbhâtek ampon. Sè binè' nèka andi' bhâbhâtek. Kaangghuy klop, laonan. Mangkana kabin nèka ghâmpang dâ'-adâ'ân, malarat ka budina. Mon ghi' mantan anyar, sèpa'. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Apa yang aku mau juga kau sudah tahu. Kenapa? Karena aku selalu bersemayam dalam relung hatimu. Can mattowana, pret. Tapè, bilâ la kadhung andi' ana', tong, duwâ', tello', sifat aslina kalowar, Pak. Jhâ' sè pegghellân kalowar, jhâ' sè manyèng kalowar. Jhâ' sakejjhâ' mon bâdâ masalah, abirbir ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', mokka'an jhâ'ina lakèna, mokka'an jhâ'ina sè binè'. Artèna, rahasia-rahasia dibuka, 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 dibuka. Padahal, barang siapa yang membuka rahasia istrinya, itu hakikatnya telah membuka aib pribadinya. Sebaliknya, barang siapa yang membuka rahasia suaminya, sama juga dia sudah membuka rahasia pribadinya. Kenapa? Satu sama lain saling membantu, saling membutuhkan. Istri itu adalah separuh jiwa laki-laki, laki-laki itu adalah separuh jiwa wanita. Paham? Kaulâ matora ka sampèyan. Ma' cora' katondhu kok kana'. Kaulâ cè' payana. Kaulâ ghellâ' pagi siang ka Bhângkalan, Pas mangkèn ka kanto. Alpu aku. Aku limpu. Aku lesu. Dingin. Ator kaulâ ka empèyan. Nèka dimma rè bârâ' rè? Ka sè tèmor, ka sè lao'. Alhamdulillah. Ghulâ, alhamdulillah, posang. Ghulâ mangkèn nètèp ka tèmor. Ya arapa? Ta' apa can engko'. Ghulâ mangkèn nètèp ka tèmor. Dhâddhi ghulâ mon ètorot, ghulâ abhâjâng tep dâssa ko'. Arè kiblat tep Afrika rè. Dhâddhi ghulâ tep ka kassa, ghulâ mon ètorot, kèng pocor è kabâlâ. Kassa bârâ' ghi. Kèng alhamdulillah, ghulâ ghi' bârâs karna ghulâ ghi' onèng ka mattas ka mabâbâ. Empèyan nèng bâbâ, ghulâ nèng è attas. Panggungnga cè' lèbâr. Mantanna tadâ'. Mara sapa sè èyessèna kana'? Wahai para pemuda, siah, ghâllu ra. Èdingngaghi. Empèyan nèka mon ghi' ngodâ, ghi. Sè èkapèkkèr, ro sè man-nyaman mènor. Bhender? Èdingngaghi. Tadâ' sara sakalè. Kecil dimanja, siah. Remaja foya-foya. Dewasa kaya raya. Ghu'-lagghu' mon matè maso' sowarghâ. Arèya pagghun rè sè maghuliyân engko' dâri kubur. Ya' la kalowar malaèkat arèya. Jhâ' mon bâ'ân, Cong. Bâ'ân sè maghuli bâbâ. Ya, ya, sè ta' songko'an rè pagghun rè. Jhâ' mon bâ'ân, Cong, bintangnga lakar jârèya. Sè mara polè paghuli, sèltè bi' ko'. Ko' èpangètèk, yâ. Tako' bâdâ jhârângkong è budi. Bâ'ân anggota geng apa? Bâ'ân. Dât-ngodâdhân nèka terro sè nyaman malolo. Mon parlo sè ollèya pèssè ta' osa malarat. Terro, yâ? Neng-neng. Nè'-kènè' ro'-noro'. Bân sè pentèng la bâdâ pentholla la neng-neng. Kèng wah tanya sè ka po-seppo, tanya. Ternyata odi' panèka pajhât kodhu berproses. Ghi. "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Sungguh Aku menciptakan manusia itu dalam keadaan lesu, limpu, kaso. Dhâddhi, mèyan mon odi' nèng è kanto, Kalebbengan, Kecamatan Ru-Bâru, adâ' sè ta' lesso, lesso kabbhi. Mara ko', Bu, atanya, Bu, ka mèyan, Bu. Bâ' neng-neng ghâllu. Kita apa neng ngoca' lesso? Mara jawab. Sè nè'-kènè' jhâ' ro'-noro' bân ghi' ta' tao. Ko' atanya ka embu'en. Wahai para embu', empèyan lambâ' ghi' ta' andi' lakè, lesso ta' lesso? Lesso. Aro ghi' ta' andi' lakè, ta' lesso. Empèyan samangkèn la andi' lakè, lesso ta' lesso? Wah, jhân lessowan polè. Sip, yâ. So akal. Empèyan ghi' ta' andi' ana', lesso ta' lesso? Lesso. Dâ' remma sè ngandungnga. Ko' la marè apècet. Ko' la marè ngènom jhâmo rèya. Ma' ta' dâ' dhâddhi. Bhender? Sala andi' ana', lesso ta' lesso? Dhu katon dhu dâ' iyâ, ading ding ding. Sè nyettor ngèdhâ. Bah, kan sesama ta' ro-karowan, kan? Kan sesama ta' ro-karowan. Betul. Iyâ, ghi. Arè bâgiyân, sè bâgiyân tor-nyettor, ngèdhâ, bah. Sè bâgiyân ebbang, ebbang, sempenan, tempat penyimpenan. Ya, ding, ding, ding. Bener? Sampè' lem-malem, ya Allah, bâjâna orèng ngèdhâm biyân ta' ngèdhâ, anan panas. Mon jhâ' ghellâ' bâ'ân rèya. Pas ècapo' panyakèt bâto'. Kè' ngèlèk, "Duh, panas, Dur." Kadhâng pas sabân. Sabân apa sabân tangis. Nangis kol 12 malem, sobbhu buru marè. Ya Allah. Pas orèng pas dâteng, "Mangantok bân bâ'eng. Tang ana' nangis malolo." Kèng rajâ rejekkè bân bâ'. Ana'na jârèya nangis rajâ rejekkè. Iyâ, rejekkè nangis. Iyâ, ongghu, Pak. Iyâ, ongghu, iku pengalaman berarti. Sè ngoca' rejekkè nangis, kènè' jhâ' rèng lesso-lesso paghi' ngoca', "Dhu, kèng bâ'na kèng rajâ rejekkè." Iyâ, rejekkè nangis. Padâ bân orèng sè sossa, ghuru, sossa curhat, curhat, curhat. Pas bâdâ sè ngoca', "Dinah, pasabbhâr." Pajhât la dâ' iyâ orèng odi', pas ngoca', "È dimma bhungkana sabbhâr?" Jadi, kok ma' terro mènta ranca'an nè. È dimma bâdâ sabbhâr aca' ranca'? Sabbhâr nèka adalah berangkat dari kesiapan jiwa, kesiapan psikis, perasaan kita bisa nahan apa enggak. Kaulâ bân sampèyan nahan emosi, bisa nahan apa enggak? Kalau bisa nahan, berarti itu adalah sabar. Dan orang sabar ternyata ghânjhârânna ka'dinto bânnè namong 10, bânnè namong 70, bânnè namong 700. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orang-orang sabar itu akan disempurnakan pahalanya, ganjarannya, balasannya bighairi hisab, dengan tanpa ada hitungan. Èpaampos bân Allah. Mandhâr ollèya. Sampèyan èsoro sassa malolo bâkto lesso, tahan. Sossa'an nompo', ra'-kora'an pas dâteng Al-Mukarramun. Ngisru, ngisru, pas dâteng Al-Mukarramun, pas ngoca', "Messa' nasè'." Aderres, aderres, malolo. Nolongè ta' nolongè. Aku tanya messa' ta' messa'. Jawab la bhâr-sabbhâr. "Messa' pon, èyatorè sadhâ'âr." La nahan. Lakè' wah ngakan. Ngakan. Wa' la ollè pentol la. Sè lakè' la ollè pentol. Ini, ngakan. Pas ngoca', "Ko' ghâbâyyaghi tè, anga'." Kèng nahan, langsung pas èjawab, berbohong. "Èngghi," padahal è kantonè der, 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 der. Kan, wah, ghâbây tè. Kaloppaè patè bherri' ghulâ. Ya kan manossa. Sabâ' jhâ' kabhuru, sossa'an nompok, ra'-kora'an nompok. Dâ' patè bherri' ghulâ jhâ'. Sabâ'. Sassa polè. Wah, ngoca' sè lakè'. "Dâmma, bân?" "Apa polè, Ka'?" "Ko' èkèra kan moros, yâ?" "Ko' èkèra kan moros, bân, bân, yâ?" "Apa moros-moros bârâmma, Ka'?" "Arèya tè ma' dâ' ghulâna rèya. Mon rèng moros kan èpèyènomè tè paka', iku." Dhi-budhina sè binè' pas ngoca', "Saporana, Ka', mangkèn bânnya' rèng kencing manis. Dhâddhi sampèyan jhâ' èghâbâyyaghi bân ghulâ sè bâkteng-bhâkteng sakonè', tèghâl pasabbhâr." Tèmbhâng kencing manis, sampèyan. Arapa mon kencing manis? Ta' ngèdhing kabhâr, Ka', sampèyan mon kencing manis padâ bân ambulan. Apa ambulan jârèya? Nyambi rèng matè. Rèng ambulan bârâmma nyambi rèng matè, ka bârâ' ka tèmor nyambi rèng matè. Dhâddhi mon nyapo' jârèya berarti. Dhâr sèhadhâ kabbhi. Dhâr sèhadhâ kabbhi. Dhâr ta' ècapo' panyakèt. Alhamdulillah, mon can ranyèngnga sehat kabbhi. Ghâghâ rèya. Wah, aghellâ' ghi' abâli. Bâdâ sè aghellâ' cekka' wa ta' abâli sakalè, ro. Dan alhamdulillah, ghi' locèr ka attas. Sip. Wan. Marèna ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ. Nèka bab sè mungkin lebbi sangat penting. Èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan sè ghun mèkkèrè bâ'-saabâ'ân. Ènggi? Bânnè sè mèkkèrè bâ'-saabâ'ân ghun bi'-dhibi' abâ', ènggi? Mangkèn mèkkèr. Kènè' sè nè'-kènè' nè. Ghânèka ghi' bhuto odi' 60 taon aghi' bisa, 70 taon aghi' bisa. Sèra ana' ghulâ bân sampèyan sè dhâddhi malaèkat ghi' bhuru, jhu. Sè tella yonjon dâ' iyâ, no. Dâ' masèrin, ro. Aro, ya, bâdâ polè, wah. Bâdâ pemain ghi, ya, ya, ya. Anè, bisa 70 taon aghi', bisa 60 taon aghi'. Nèka kabbhi sè nè'-kènè' nèka, jâng-bâjângnga ghulâ bân sampèyan. Bâjâng-bâjângan. Ana' nèka kan jâng-bâjângan. Dâ' remma maksoddhâ? Mon sè menyebabkan jâng-bâjângan loros, jâng-bâjânganna loros. Kèng mon nèka nondhu', bilu', noro' bilu'. Bhender? Eppa' nèka padâ bân sè negghu' rèya, bân embu'. Padâ bân sè negghu' emmèng. Ana'na èsonno. Dhâddhi bilâ eppa' ngoca', "Halo!" Wah, halo. Adâ' eppa'na sè mangoca', "Halo, loha!" Paham? Ma' sanèka ghi masalah. Ana' nèka napa can panolès eppa' bân embu'. Dhâddhi kertas sè potè ètolèsè napa bhâi, ghuru napa can eppa' bân embu'. "Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisani." Apa can eppa'an bân embu'na? Èpadhâddhiyâ aghâma Yahudi, terserah. Èpadhâddhiyâ orèng Nasrani, terserah. Èpadhâddhiyâ orèng sè nyembhâ apoy, orèng Majusi, terserah. Artinya apa? Ana' nèka tergantung dâri eppa' bân embu'. Mangkèn nèka, karna nèka ghi' mantan anyar, du'aaghi dhâr èpastèya ghâdhuwân pottra. Sampèyan sè ghi' ta' ghâdhuwân pottra mangkèn èdu'aaghi dhâr ghâdhuwânna pottra. Sè andi' pottra mangkèn terro namba'a, malar moghâ dhâr tekka hajhât. Kèng bilâ ampon tekka hajhât, la bânnya' pottrana, la bânnya' kompoyya, kabbhi dhâr dhâddhiyâ orèng sè èsaè. È dâlem akhlakka saè, èlmona saè, dhunnyana saè, sèngghâ ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ orèng sè bhâkal dhâddhiyâ tabing dhâdhâna orèng seppona. Ternyata, kebahagiaan tertinggi ka'dinto adalah kebahagiaan di mana kalau kita punya anak luar biasa. Betul? Kaulâ nèka, Pak, bân empèyan nèka. Makè la ta' andi' pèssè, ghuru ngabâssaghi ana' tom-nom-tom sukses, bangga. Makè lapar ta' èkabâlâ. Tapè kaulâ bân sampèyan makè la bânnya' pèssèna. Tapè bilâ ngabâs ana' panèka ampon la ta' kor-akor, sennep ngabâssaghi. Èngghi? Iyâ, mon atokar na'-kana' kènè', ro ghi' nyaman, rebbhu'ân bal-balan, rebbhu'ân lèkèr, nyaman. Marè atokar langsung akor. Embiyan, Pa', bapa' negghu' po-sapo, ana'na sè parappa'na atokar. Sapa atokar? Ghâruwa maso' ka roma, wan-duwâ'ân. Padahal ghi' buru atokar. Ghâruwa mon na'-kana' kènè', mon rèng towa mon kadhung atokar, kadhâng 3 taon, 4 taon, pagghun ta' nyapa. Sè nyapa amala. Buru bâdâ kapatèyan otabâ embu'en sèdhâ, la buru entar kabbhi. Kèng kadhâng ghun rèk-lèrèkan. Pagghun ta' nyapa. Kèng mon nè'-kènè', nèka sè nè'-kènè' nèka akor, ma' bisa langsung akor. Jhâ' adâ' dusana. Adâ' dusana. Ghânèka ghi' ta' bernoda. Mon ghulâ bân sampèyan kan bernoda. Karena bânnya' dusana bernoda ghulâ bân sampèyan, èrè bâdâ. Bâdâ rèng èrèyan. Èdingngaghi. Èrè dâlem bidhâng kabhâghusân ollè. Ollè, ghi. Empèyan mangghi bâdâ orèng cè' lambâ'na empèyan èrè terro lambâ' kèya. Monggo. Sè ta' ollè nèka bilâ sampè' notop jhâlânna orèng. Paham? Notop jhâlânna orèng. Empèyan bâdâ tatangghâna andi' toko laris. Empèyan terro larissa kèya. Ollè. Abâssaghi dâ' remma carana nèng. Dâ' remma carana nèka. Yâ atorè, ollè. Kèng sè ta' ollè notop tokona orèng. Apa polè pas èfitna, jhâ' mellèyan dâ' sah, ghulâna camporan. Padahal ta' camporan. Padahal nèna bâ'na sè nyampor. Jhâ' mellèyan dâ' sah, aro bherrâs aro èkabâlâ mapan, ternyata enjâ'. Jhâ' mellèyan dâ' sah. Bâ'na tao, bâ'na, mon ngakan dâ' sah ma' nyaman. Apa? Aro bâdâ paghuruna. Ejjin, wah. Kabbhi bâdâ. Ta' osa berri' ejjin, jâ, Ka'. Ghân lapar bhâi makè napa nyaman. Èngghi. Ta' osa berri' ejjin. Ghân napa mon lapar, bâgi ka rèng sabâ. Parappa'na marè alandhu'. Wuh, mon ta' èbât-bât, yâ. Èbât-bât dinna' ghi' ta' alos, maso' polè. Lanjut terros. Sampè' kodhu ghâllu. Tolè busa buk-buk dinna'. Cekko'an, ghâlèghèn. Wah, ngènom. Anapa? È dinna' la jhâ' lobângnga nè'-kènè'. Sè lèbât cè' bânnya'an. Ngaracan gerrungan. Apa bhâi rè kennèng? Ma' rombongan dâ' iyâ, ko. Mangkana mon neng dâlem Islam, jhâ' pon mènabi adhâ'âr ka'dinto, ghâlânon, ka'dinto sapertello', sapertello', sapertello'. Mon èpossa'na. Sapertello'an kaangghuy dhâ'ârân, sapertello'an kaangghuy ènoman, sapertello'an kaangghuy nyabâ. Dhâddhi mon ngakan jhâ' bâ sampè' tapegghâ. Mon dhâ'ârra Nabbhi alos, pajhâ alos saburu ghâlânon. Ma' ta' sehat, ta? Jhâ' mon abâ' parappa'na lapar, dhu, èkaèl du kalè langsung ghelek. Ghelek dua, ghelek. Ella sandhâ' ka dâlem tabu' pas ngoca', èsellip bârâmma. Ma' kol-bungkol dâ' iyâ pamaso'an. Sè lebur napa? Marè maso' sè panas, es, Pak, cellep, Pak. Dhâddhi posang sè kennal. Ma' cem-macem dâ' iyâ. Paso'è polè. Enga' pasa'an, no? Jhâ' kabbhi maso'. Marè ngakan-ngakan, ngènom es teler, es leter, boba, apa. Boba, babo, boboho. Ngènom kabbhi, ella sana tarawih lebur monyèna. Kronang. Kronang. Kocak è dâlem, kronang, kronang. Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Wah, iyâ. Jhâ' la ngokos dâ' dinna'. La maso'a ka otak lè totop. Wah, iyâ. Allahu Akbar. La, yun sedi yun. La ngèdhâ'. Pojhur imam pas ngoca', "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Duh, tabbat la. Ya Allah. Punya Allah. "Man kasura akluhu kasura syarbuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngakan bhâkal bânnya' ngènom. "Wa man kasura syarbuhu kasura lahmuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngènom bân ngakan, bhâkal bânnya' dhâghingnga. "Wa man kasura lahmuhu dzubiha bis-sikkin." Mon bânnya' ghâllu dhâghingnga, dhuli bellè. Padâ bi' ghulâ, yâ. Yâ, rajâna. Kancana ghulâ ghânèka. Seserver bân ghulâ ghânèka. Tapè rèng lempo nèka bânnè kèng bânnya' ngakan. Marè dingngaghi. Kaulâ andi' kanca, padâ'orna nyaman, ghi maghun koros. Kèng berarti ro panolangan. Enjâ' ongghuwân rèya. Panolangan. Ta' iyâ, yu? Mon bu-ibu rè sè lempo biyasana kèng noro' KB. Don lempo, bah. Sè asal langsing, bah, langsong. Iyâ. Ceppo' kalessong dâ' remma. Asal langsing, bah, langsung ceppo' kalessong. Ya Allah, ètotowa kana. Sè lebur apa? Binè'an ambu jhâ' noro' KB. Pangoca', "Andi' ana' polè?" Ta' tao lesso, iyâ. Iyâ, mellang. Mandhâ' ngandung polè. Padâ ngoca', "Èpakan apa? Mon andi' ana' tadâ' bânnya'." La ta' parcajâ ka Allah sakalè. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang ada di bumi Allah, yang melata, beraktivitas, semua akan ditanggung rizkinya oleh Allah. Empèyan mon adhâ'âr, masalah dhâ'âr ghânèka, dimma jhâ' ta' osa alako. Jhâ' ta' alako la ollè berkat. Ara, ghi' ta' parcajâ. Ghi' ta' alako la ollè berkat. Jadi ya. La bâdâ sè tadâ'. Èghu'-ghâghu' ngara. Bâdâ sè ta' mèlo nasè', mèlo mie, perkes, Pak. Pas èbukka', cret. Pas èpasang anona rowa, apa, no? Bumbuna. Wes, wes, wes. Anga-anga, Pak. Bhender? Mangkana. Korang bârâmma. Marèn mon molè karè ngala' aèng kanga'. Ta' iyâ, jurukong, Pak, mencos. Mendom. Tello' lèma'. Masih ding seddi'in. Matè. Matè. Bâdâ polè, lèma'-lèma', matè polè. Èkampè kopèng apa? Abâ' ta' noro' ngoco' sambi kakan emmèn sorè dinna'. Oh, bâdâ bârâmma. Masih adakah nikmat yang kau dustakan? Mie sudah kau dapat. Ilmu sudah kau dapat. Sembari kau bermain domino. Aduh, ket-ket. Kèng pas teppa' sè kampè kopèng, pas teppa' kamattowan. Aduh. Ana'na èkapolong tèdung, mattowana èkampè kopèng. Terlalu, terlalu. Can Bang Rhoma Irama. Sanè Bang Lo, "Mattowana èkampè kopèng." Pangoca', "Sampèyan manoro' amaèn." Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Malem, pon. Kol bârâmpa, Lè'? Ollè bârâmpa, Tat? Sajjhâm. Alhamdulillah. Ko' ghi' amaèna dom. Ghi' amaèna sekkak è roma. Maju mundur. Ya, arapa? Malolo mantan anyar sè maju mundur. Ko' patè èbâghi. Èsaghujhâ' towana apa ko'? Padâ-padâ bisa kèya, kèya. Èkè, ha? Allah, mandhâr padâ salamet. Mandhâr padâ saè. Lanjhâng omor. Sehat. Mantan dhâddhi judhu bâris. Rejekkèna tuan rumah jhân lancar. Iyâ, mayu la amin kabbhi la. Kemma tuh. Langsung du'a, ya. Sip. Ora angka' tanangnga, jhâ' la nono. Jhâ' pas nèng dâ' iyâ, jhâ' ta' sajjhâ, jhâ'. Jhâ' ta' èberri' ro pas nangès, ah. Sajâ ghun ngangka' dhi, ta' dâpa' 3 kilo, jâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima, wajma' bainahuma fi khair, warzuqhuma dzurriyyatan thayyibah nafi'ah fid dunya wal akhirah, wa yassir lahuma rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih, min ghairi ta'abin wa la masyaqqatin wa la dhairin wa la nasabin, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.